Sen soyun yüzünü kılmazsan sen dönsün sen almayı güzel sen aksın seni baymışsın bana seni bayrakladın onun tümünü varmadın sağını yıkılmadın seni en iyi dişlerle şuma yalnızın Bu жерде Озат абайға бағыштап жүрмін. Озат абай сен жарақ ма? Озат абай ярак екен. Ярак болса ярашсыз дегенде айтам. Дөресін әйткәндә, хөрмәтле тамашачылар, мин Озат абай белән 2 елдан артык эшләдем. Ул инде минем остазым да булды, миңа үрнәк тә булды. Бүген көндә дә ул минем өчен үрнәк булып тора. Әмма шушы җирдә мин аның кадәр Рәмзи апа исеменнән җырладым. Рәмзи апа үзе бик культурный, бик укымышлы кеше olarak ул андый сүзне гомумән әйтмәс иде. Ләкин барыбер һәрбер хатын-кыз ире бастыргач китсә бит, уйлый инде шунда бит кайда йөрим икән? Минем матурым, кабахәтем кайчан кайтыр икән дип шулай. Уйлый бит инде аны берничә дип шулай. Шуның өчен Рәмзи апа шуларның үзен җырлап бирде.
kiyeve çıkmadım. Aman jireyim hele süyünürge. Süyünüm miken? Süyünüm mü? Yok bacağım seninle süyünemiyor. Çünkü o birini ettin. Bana 19 yaşında özüm kiyeve çıkarsaydım enter vermediler mi? Ha? Dürüst işlegenler mi? Bana hazır bir zat gözümün çıkarsaydım. Yani isteydirin. Bunu bütün Tatarstan'a söyleyip yürüsün. Elbette bu şoyarım da her bir şoyarım bir dolu pravda dibetteler şunday beybire var şunday bir. Şunun ışık şu kiyeva çıkmalı turunda bir size hoş karıp gidersiyle kıymetli dostlar. Oyda hacı sizlerine yazılan yer oyda Simirbayev yüceltip kencer. Äni. Ayaklar da yakında da ayıcak. Mutlu ve